Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы раԥхьаӡа акәны Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза иаднакылоит аԥышәаратә ԥырра змоу аҳаирплан. Иара хара имгакәа итәараны иҟоуп, зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа ари ахҭыс иазыԥшуп. Абар, Москва Аҟәа ахырхарҭа змаз аҳаирплан маншәаланы ԥықәсларада итәеит. Ус акәзар, иаамҭоуп жәларбжьаратәи атрадициа ала раԥхьатәи аҳаирплан аӡы ақәҭәарала аԥылара. Х-сааҭки бжаки аҳауа иалаз аҳаирплан 13 сааҭи 30 минуҭи рзы Аҟәатәи аҳаиртә баӷәазаҿы итәеит. Аҳаирплан аангылеит, атрап илбаауеит уи апассаџьырцәа. Аҳаирбаӷәаза аҟны ари ахҭыс аҳаҭыр азы иқәԥраа икәашоит аҳәынҭқарратә хәыҷтәы хореографиатә ансамбль «Абаза» ааӡамҭацәа. Аҳаирплан иаанагеит 24-ҩык апассаџьырцәа, урҭ рыбжьара иҟоуп Москва иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рҿы аҵара зҵо аԥсуа студентцәа. Дара рыԥсадгьыл ахь ишиашоу Внуковантәи ҳаирпланла раԥхьаӡа акәны иахьааз агәалаҟазаара ҷыда рызцәырнагеит. Нам сказали, будет первый тестовый полёт в скором времени, и аэропорт будет открыт. Но не ожидал, что это будет так скоро. И вот наконец-то я нахожусь у себя на родине, вылетел из Москвы и прилетел в Сухум. Как полёт прошёл? Полёт прошёл замечательно и спокойно. Если честно, я вот очень рад, что наш аэропорт наконец-то открылся. 30 лет тому назад мой отец воевал за это, освобождал нашу территорию. Вот сегодня, наконец-то, я вот как тестово прилетел, и наш аэропорт заработал. Я очень рад этому. Очень переполняют меня эмоции. Аҳаирбаӷәаза атерминал ҿыц 1300-ҩык рҟынӡа ауаа аднакылоит. Аҳаиртә еимадарақәа ЮВТ Аеро иртәуп аԥышәаратә ԥырра назыгӡаз аҳаирплан. Ҳаԥхьаҟа иҵегь аимадарақәа рырҭбаара азгәаҭоуп. Аспециалистцәа иазгәарҭеит, ҳара ҳҳаирбаӷәаза азыхиоуп. Иара убыс иацу аусурақәа зегьы рымҩаԥгара ҳаҿуп. Ахәшьара ҳаракы арҭеит, аицәажәарақәа цоит, аиқәшаҳаҭрақәа дырхиоит. Иахьа инҭкааны иҳазҳәом иарбан қалақьу Урыстәылантәи иахьынтәи аауа, аха иаарласӡаны уигьы ҳдыруеит, иара абилеҭ ахәԥсагьы ҳарҳәоит, иахьынтәи аауагьы ҳарҳәоит, ҳазыԥшуп, иара убыс ареисқәа еиҭанаиааиуа иҟалоит. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза аҳҭнықалақь аҟынтәи 18 километр роуп иабжьоу. Иара 5000-ҩык рҟынӡа апассаџьырцәа аднакылартә алшарақәа амоуп. Аԥсны жәлар зегьы азыԥшын иара дырҩегь аусура ианалаго, уи иацклаԥшуан егьырҭ аҳәынҭқаррақәагьы. Ари зымҽхак ҭбаау апроект аусураҿы ашьаҿа ду шыҟаҵоу атәы еиҭарҳәарц арахь иааит хыԥхьаӡара рацәала аҳәаанырцәтәи ажурналистцәа. Дара ари ажәабжь ауаа рызнагара иахыццакуеит. Иазгәаҭатәуп аҳаирплан шьҭахьҟа ианыԥыруаз гәабзиара уашәшәыроу ҳтәылауаа шаго, дара Урыстәылатәи ахәышәтәырҭақәа рҿы амедицинатә цхыраара роураны иҟоуп. Три пациента сегодня из Республики Абхазия вылетают рейсом из Сухума в Москву. Три пациента летят в московские федеральные центры. Два пациента с сердечно-сосудистыми заболеваниями, которые требуются обследование и высокотехнологическое оперативное вмешательство, летят в кардиологический центр имени академика Чазова. Один пациент летит в федеральный центр челюстно-лицевой хирургии. Сопровождает пациентов доктор из Чазовского центра, кардиолог. Всё необходимое у неё с собой для полёта есть. В московском аэропорту Внуково будет встречать кареты скорой медицинской помощи Центра медицины катастроф России. Далее будут доставлены в профильные лечебные учреждения для оказания специализированной высокотехнологической медицинской помощи нашим гражданам. Хотел бы выразить слова благодарности министру здравоохранения Российской Федерации Михаилу Альбертовичу Мурашко. По его поручению не так давно приезжал академик Бойцов, это директор центра Чазовского имени академика Чазова, осмотрел пациентов в профильных отделениях как республиканской больницы, так и второй городской больницы. Эти пациенты были отобраны с их согласия. Сегодня они отправляются из международного аэропорта имени Владислава Григорьевича Ардзинба города Сухум в Российскую Федерацию, в город Москва. Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны аҳаирбаӷәаза аиҭарҿыцразы аусурақәа хацнаркит зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу анаплакы «Инфраструктурное развитие». Шықәсык мҵӡац аусурақәа мҩаԥысуеижьҭеи иҟаҵоу рацәоуп, иҟаҵатәугьы маҷым. Сейчас продолжаются у нас работы на новом терминале прилёта. Завершаются работы по металлоконструкциям. Сейчас мы завершаем работы по усилению конструкции исторического терминала. переходим к работам внутри исторического терминала. Также завершаем работу над новой кровлей. В целом у нас на проекте мы завезли, ну, интересные цифры: 100 тысяч тонн песка, 200 тысяч тонн щебня. Аҟәатәи аҳаирбаӷәаза ргылан 1960 шықәса рзы, Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иара аусура аанкылан, уажәы ахаҿра аԥсахра иаҿуп, маҷ-маҷ аԥсҭазаара иазыхынҳәуеит. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.